Guys, kita bikin minuman yang anget-anget yuk. Sekarang lagi musim hujan nih guys, jadi banyak yang terserang sama batuk pilek. Nah, kali ini aku mau bikin minuman yang anget-anget. Ini cuma 3 macam aja guys. Ada jahe, kencur, dan gula merah. Dan kencurnya udah aku kupas kulitnya dan juga udah aku cuci bersih ya. Lalu dipotong-potong kayak gini. Terus kita masukin ke dalam air rebusan. Ini direbus terus ya guys sampai aromanya keluar. Terus jangan lupa tambahin gula merahnya. Direbusnya pakai api kecil kayak gini ya guys. Kalau udah matang jangan lupa disaring ya guys, supaya jahe dan kencurnya nggak ikutan masuk. Nah, minumannya udah jadi, selamat mencoba.